batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain? Ze zeçé asó beggúnoré Allah pake sói salamot raikké buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Robbul Izzote moré yó beci aramiyotor sáte raikké, Allah pakor beintahá cúkuriya. Te hás gorí de asé, mui hoitá somodde kessú ferecani hotá loi de asé házir óiyum. Toi mui kiyólla eén ferecani óiyum hoitó sailé, yián bana mui buzíle noóibo, onoráre zanai diya foribó. Te hás gorí ottó ibár mazé wajá óiye dé añára ferecan ki diyan. Kessú manúicor uore ferecan ówa foijjé dé. Ziín niki Bangladecór kemor mazé uggúa ijlas goijjé, demonstration, dhoóñr uggúa hórtal goijjé, manúic inor babute hotá hoibólla buli de asé mui hotáre cúru gorómor. Onorá diyan diyaré fúni saiyó hotágin hondila gorí hoóm diyan. Toi Bangladecór kemor mazé zibá ijlas goijjé, íba uggúa dhoóñr uggúa de asé ijlas. Híba dekíyore de asé kessú Arkanot asé dé Mok ókkol, Mok bagi ókkol, tará tórok kiyamikkáma óil, dhoóñr ail. Hon hotálla buli óile, e manúic iíne zodi aiyóre Arkanor zobinot hók tuadde óile, te Mogor sinta óiye dé ki añára hók ziín niki dhahaiti gorí harílor, iínoré keéngorí sóoli fariyum, iín de ódode añáráttu mariyaré Ruáinggaye lofálaibó. Ar de asé tará loibó de yíanor mazé yó kamiyab óibo, edún manúic iín Arkanot aiyér de óile. Yían buzíyaré Moge ekkená gorí dhoóñr ail, tórok kaiya óil. Lekin Moge foóila dhoóñr aiyé dé háñsa dhoóñr híyan Mogottú ehón neeli giyé goi. Kiyólla manúic iín honó ikká zadde, dahá no zadde hísabe. Ze manúic iíne Mogoré dóñk di Arkanot zai Mok bagir loi larái goríbo buli hoi, manúic iín beggún nizam maijjé, fanir mazé dhub maijjé, hon nizam mari táikki de yíanolla buli Moge buzí faijjé dé hondilla. Manúic iín eçé nuaibó, manúic iíne añáráre dóñk diyé dé. Dóñk diyé dé óile añáráttu dhoóñra no forer, héen goiyáre. Toi ehón Mok bagi ókkole Arkanor zobinor mazé, hás gorí Mondu Busidongor mazé, toi de asé tará tezir sáte de asé tarár giya barái félaiye hángama ókkol. Uikkáttú, ikkáttu Mok bagi aiyaré de asé bóri giyé goi, yáto Mondu mazé, Busidongor mazé, diyan zaga inor mazé Mok bagi zikkáttu fare híkkáttu góli aiccé, beci beci ói giyé, agottún aró beci ói giyé, kiyólla ói giyé dé. Bangladecór kemor mazé zibá uggúa ijlas gorí ar Mogoré dóñk diyé, e híanolla buli Moge de asé, Ruáinggare loito no diyó modode Mondu Busidong, añárar átot, añárar kobzar mazé táke bana añára sóoliyó mengoi. Ar de asé Bangladecóttu manúic iín aiyér de óileyó, aiyaré góli no fare fán. Añára de asé mukabela goríyum engoi Moge de asé, Mogor pawar barái félai, Mok bagi barái diyóre Mondu Busidongor mazé aiyóre zulum gorér goi Ruáinggare. Ruáingga kessú Mondur uttore asé, ar kessú Busidongot asé, manúic túra gorí manúic asé de inoré zulum gorí fare fán moka yián hontára gorí diyé dé. Bangladecór kemor mazé zibá ijlas goijjé, ijlas íba gorónor zoriya zulum bari giyé goi. Toi onorá zettór ham gorí no faribá, zettór gal mariyaré ar ekzonor uore kiyólla zulum félaila, zulum baraila, yián hoitó mone hoór. Toi Arkanor mazé túra gorí manúic asé de onorá hoi faro, oinor thalor mazé háli. Toi híinoré ódode oinot furai di félaibolla ham yián goijjó de né, nize bade zaiyaré kessú gorí no faro de óile. Toi manúic inoré Mondu adde Busidongor mazé kessú manúic asé, manúic inoré zulum goríbolla Mok bagi barái diyé, Mok bagi bec ói giyé goi. Toi zulum to gorér, Mok bagiye zulum gorér, onorá zaiyóre basai farór né? No farór. No faribá de yían agottún buzíyaré tuáñrattún ki gorá foittó? Demonstration ibá gorónor agottún manúic nái de óile training diyaré manúic toiyar gorá foittó. Ar ijlas ibá gorónor baade joldittú joldi Arkanor mazé góliyóre de asé onoráttu Mok bagi terrorist loi mukabela gorá foittó. Toi yían no goró, agottú dóñk diyó, onorá manúic híin hoçé fatá udda nái. Ijlas goijjó adde zar zar góror mottó te zai gúnzor, cántir sáte, aramor sáte. Arkanor honó hóbor battil no lor, Arkanot ki ódde no ódde iín hóbor no lor. Toi hóbor loó na, hóbor loi sailé buzí faribá. Arkanot kessú manúic asé de inoré Mok bagiye zikkáttu fare íkkáttu dóri loi zagói, foñtóttu fare dóri loi zagói, góttu faille dóri loi zargói. Kiyólla Mok bagittú fúrai fela foredde Ruáingga, Ruáinggar morotfuain nojuwan ókkol fúrai fela foredde. Toi onoráre de dóitto lon no far. Lot fat de ínoré dóri loi zargói, onorá dóñkkua diyó Mog bagiré, ar de asé uttún Arkanot kessú manúic asé de faijja, decóitta udún túra gorí añárar mozolum zati asé de, dec sibi dóri táigge de, ítarar uore zulum cúru óigiyé. Te onorá basai no faribá zon, onoráttu hétto dóñk yían no diya foittó, di faródde óile diyóre, tarfor din Arkanor zobinot túa foittó, yían no goró. Te ehón Mog bagiye zulum baráiyaré Mondu Addu Busidongor mazé farailla manúic ókkolóre zaiyaré zulum gorér goi, ikká gorér goi, uikká gorér goi, dóri loi zagói de manúic íba ehón abbar jan loiyaré firi aái no fare, manúic íbar hóbor no táke, manúic íba añzai féle mari féle. Onorá iín gour fikir goijjó né? Tarfore Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé de báiyain íne. Edde asé mane ki zulumor, edde asé giya Mog bagiye zulum gorédde Rohingyare dhábba íba sóoledde mukabela goríyaré Arkan Rohingya Salvation Army raite dine edde asé Mog bagille lorai gorédde iín kiyólla gorá forer? Arkanor zobinot asé de manúic iínoré sefti hefazot, janor uore luksan no fan, héndilla hefazot goríbolla zeddúr kabar diya forer eddúr kabar der. ARSAr báiyainde. Onoráttu zaiyaré ARSAr sáti ókkolóre bol diya foittó ki no foittó? Onorá de ARSAre beci soport goijjó de, zindabad diyó de yían dahá giyé. Galottú zindabad diyaré, zubanottú zindabad diyaré, zodi górot zai gúm zaito de óile honó zindabad diya de no óile íba. Te héndilla óile onorá demonstration íba gorónor baade, toi Arkanot kessú mozolum zati Rohingya asé de ítarar uore zulum bari zargói, ar ARSAr uore dhábba fori zargói, ARSAttú dhábba hín sóoiltiyó duk ói zargói kiyólla. Mog bagi uikkáttun ikkáttun aite aite bóri zargói, beci ói zargói de hétolla. ARSAr uggúa tonzime hodún Mog bagille lorai gorá forer onorá só. Hodún dhábba ókkol, hodún giya ókkol, sif ókkol, Mondu Busidongot zaiyaré foijjé só. Ekmatro Rohingyar uggúa hók tonzim ARSA jomat ibáye mukabela iínoré gorí ar de asé. Farok adde no farok, bonnor dat dóijje zehón eri no diyum buli hoi, muúntu tiyai lorai gorédde íba ARSA no ni. Halla buli? Rohingya zatir hókolla azadilla buli loredde íba ARSA. Arkanor zobinot ze kessú manúic asé, itaráre basaibólla ham gorédde ARSA. Ar onorá Bangladecór kemor mazé ziín asó, iíno Arkanot zaiyaré tái faro fán, gúm zai faro fán, zar zar farat, zar zar górot, tar tar górot zai faro fán. Fottí ekzonottú zaga zobin, gór duar, zaga zobin, sompottí accíl de iínoré fofán ham gorí zadde íba ARSA no ni. Tóile onoráttun ARSAre sát diya, modot diya no foribó? Fúañti zaiyaré de asé bol diya no foribó, hímmot diya no foribó, lorai gorá no foribó Mog bagi terrorist loi? Sai kiyólla táiggó? Hétolla añárar koume age age gal mariyaré de asé, ziyán zettór giya gorí no fare, héttor hángama age dahái féle. Te yar age motto de asé RSO ye military loi lorai goríbo buli hoiyaré de asé ekkán gal maijjíl. 2018 falla. Toi hé bosór military hondilla gorí barái dil Rohingyare zulum goríbolla. 2018 ne 19 or mazé RSO ye ekkán héndilla de asé dhoóñr gal maronor zoriya military loi lorai goríbo buli hoi. Toi military Arkanor mazé hondilla barái dil. Toi lekin RSO honó eçe no za lorai goittó. Military hoi fare de ki Rohingya dóñk de de mozin ham no goré. Hín añárattú forbañí gorá no foré, héngori buzí faijjíl military. Yá yó Mog bagi yó buzí faijjé de ki añáráre dóñk de de mozin, héddur hángama honó Rohingya gorí no faribó, no goríbo. Rohingyattú héddur hímmot nai, héngori ar de asé. Mog bagiré ulda de asé, onorá ki gorí diyo fán, seton gorí diyo fán, zulum bec gorí faro fán. Zeén niki Mog bagiré úñciyari di onorá ijlas ibá goríyaré 12 macór 25 tarikká zibá ijlas goijjó ibát, Mog bagiré zendilla niki onorá úñciyari diyo, héndilla onoráttu yó de asé toiyar ói táka foittó zaiyaré Arkanor zobinot zeén gal mara mozin héen ham gorí dhaháibolla. Toi yá manúic ín dahá kiyólla no zar? Ijlas goijjíla de manúic ínor abas ó nai, lossor ó nai, nizam manúic ín asé né nai né mori giyói né hóbor ó nai. Háli górot zaiyaré de asé, thaime thaime gúm zon, asólot didi nuás foron, bou fuain dekbal goron, sóolon, eddúr niki ham? Arkanor zobinot zaiyaré onoráttun zabot za ARSA bona foribó, ARSA no bonodde óile ze honó torika loi zargín tar kucíc loi zaiyaré de asé, ódode Mog bagir mukabelar mazé tíyonnán zoruri. Mog bagir mukabelar mazé no tíyodde óile, Mog bagir giya zibá asé, íba de asé, zeto zeto bori aiyér mumikká. Mog bagi beci beci barái di féler, Mondu Busidongot zulum bec gorí fare fán. Toi Onorá ki saái táiba de né Arkanor zobinor mazé kessú manúic asé de inoré zulum gorá diyóre saái táiba de né? Hon torika loi hondilla gorí gorí Mog bagiye zulum goijjé de ín onorá fúinno. Héttu yó zulum háiyoré 60,000 manúic refuzi boniyóre Bangladecót foóñiccé goi de 2024ot. Onorá deikkó, taráttu muk zobani loi yó fúinno, hondilla gorí zulum goijjé de ín. Toi zulum hínor bodola loito Mog bagiré maitté onoráttu zahana foribó. Rohingya zati ókkol Bangladecór kemot asó de báiyain. Endilla kén ó báiyain, obos tuáñra endilla kén begairot boniyóre nizam mari táizor goi, nizor koum hótom ói zargoi edde ottún. Aññí basi tákile óiye héngoi, ar zodi zargán, zar foran nan te baso hoddé óile Bangladecór zobinot. Decór mazé kessú manúic asé de, manúic ín fúrai zargoi. Ar fura zatir ekká dada asé, hók asé de, yián ó luksán ói zargoi, ziyán añárar decór meçi, zobin, ziyánor hoó Arkan, añárar dec. Yián ó fúañti fúañti zargoi de, onorá suke dekór. Ar ekkán nizam mari boi tákor de. Bangladecór kemor mazé aró duwá tinnúa party, RSO, ARA, Islami Mas hoó de, ítara yó miting híba gil honnó ni. Te ettefak óiye buli hoiyaré koumoré zanai diyó, buzái diyó, koume buzí faijjé, zani faijjé, koume hotó kúci óiye fura hár zaga bozagattún. Munafeke uddá kolma fori musolman ói giyé goi. Ziíne bosór thiya ARSA re gail dil. Hítara uddán munafek ói gil goi de endilla manúic uddá de asé kolma fori ar motto musolman ói giyé goi ei zela síbar mazé. Toi yad asó onorá nizam mari táikko de mozin, iín de bála ham no. Onorá duniyar mazé ekkán de asé beci ettefakiyot, ettefak, ettehad, kúci zahér goríyaré fura koumoré ettefak goijjó. Añára uddá dec bidecé así de ín beggúne ettefak ói ekkán kúci goijjílam, kúci acá goijjí de e manúic ín Arkanor zobinot zai Mog bagir loi larái goródde óile incállah Mog bagi tái no faribó. Mog bagi Arkanottú neeli zaibógoi, yáto hótom ói zaibógoi. Cúkuriya, alhamdulillah, koumoré ettefak óibolla de asé ekkán hédayot diyé de yián, héngori duwa yó goijjí onorálla buli. Yáde duwa gorá uddá behar ói giyé fán lager. Onorá hoçé adde no digír onoráre añára. Onoráre añára de asé cópponottu dá no digír, hoçé giyó goi. Ejelas goijjé de manúic ín. Nizam kella? Onorá nize baze zubanottú hoiyó Arkanor zobinot zaiyóre de asé, Mog bagi terrorist loi zuddó jihad goríba buli hoiyó, gallane hoiyaré át no laror, théng no laror, ham no gorór, ki óiye, ki maáni endilla kella? Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk, Arkanor zobinor azadilla, hókolla, Mog bagir loi, terrorist loi loríbolla Allah ye beggúnore toufikor madda douk, himmot douk, jozba douk, gairot foida gorí douk, gairotoré foida gorí douk. Te hás gorí onorálla aijjó dua gorír, ARSA re gaa gaa lagai diyaré saái no táikko. ARSA hoó de íba uggúa tonzim, sirif Arkanor zobinor mazé buke háñsuriyaré Ruáingar azadilla kélar de íba, Mog terrorist loi. Taráttu hodún báiyain cóhid ódde asé no ni? Fottí din ódde ekzon, duizon, sairzon, fañszon gorí cóhid ódde asé. Lekin uán Ruáingar fuain uggúa cóhid óile Mog bagi 20 zon moriyaré jahannamot zagói de. Tóile añárattún Ruáingga zatittún uggúa mujahid cóhid ódde óileyo, yián hoddúr honó dhoóñr hotá no, cóhid ódde íba de asé kúcir mazé fori giyói. Íbare Allaye de asé cóhidor doroza dibó. Íbare Allaye kobul gorí félaiye cóhidi mora, íba cahádotor lot faiyé. Te alhamdulillah hoó foribó de añárattún, ferecan óibar nái, beggúnottú endilla arzu tamanna gorá foribó Arkanor zobinor mazé lou dibolla, kún dhálibolla, jihad goríbolla, maribólla, adde moribólla. Ar zone gorér héngori saáito onnan honódin de asé mani ki yián munaseb no, saáito onnan lagai di sa ducconor mukabelar mazé uggúa dhaáiyoré lagai di, kéla tamoca, boóñl kéla saáfan baáttu saái táile noóibo. Bútore góliyaré saáiyo foribó, goráiyo foribó, ki ódde noódde ínoré buzáiyo foribó. Beci thaim nái, lamba thaim nái. Arkanor zobinor mazé ze kessú gorá forer, 2025 ibár mazé gorí félo fura Ruáingga zati miliyaré. Larái gorá forer, larái goró, mara forer, maro, mora forer, moro, lekin Ruáingga zatilla dec yiánoré azad goró Arkanoré. Cántir dec bano, azadir dec bano. Lamba thaim boi no táikko, boi táki saiyó. Uitar itar acá gorí, bout, bout acá ókkol gorí saiyó. ICC r acá gorí saiyó, ICJ r acá gorí saiyó. Kobba kula sa ma fura duniyar modot magi saiyó, onikké tuáñrare modot di no fare. Uán di faijjé modot. 100 dhak nun, 8 baba tel, 100 cuana mas, 2 ser alu gula, Bombay alu gula, dóla alu gula, 8 zer dhail, 10 ser soil, iín iín di faijjé fet basaibólla, foran basaibólla. Héndilla modot iín añárattú no lage, ó báiyain. Añárar decót Arkanor zobinor modde añárattú zaga zobin asé de manúic, ekkani zobin al gorí sógoi, 6 mac hái faribá boóiyoré. Héndilla zobin iín Mogoré kiyólla hábai dór, ar foriyattú kiyólla eppa bazer hórat magor uçé Bangladecór kemor modde. Hoóñtte hórati racon aibólla de asé, mottó boói tákor. Hórati racon faiti faiti foóila faila de racon iín fúrai zagói. Adá fiçi faba fiçi háiyar de asé, gulamir zindigi foriyar háñce háñce foriyar decót. Ar hotókkal boi táiba? Nizor decór modde zaiyóre kúrat fatiye thon thon mon thon gorí age háila de, héndilla gorí háibolla arzu tamanna goró. Nizor decót zai nizor gór duar age cúndor cúndor gorí banaila de, baindíla de, héndilla gorí arekbar gór duar ola girós bono. Endilla sairetta terpalor tola adde. Boói tái tái. Hoóñtte de asé mani ki racon dibo, alu gula fudún dibo, dhail ek paba dibo, nun fudún dibo, tel fudún dibo. Iín loi fízar didi adde, hólat didi, telot didi háibolla boói no táiggó. Iín maincór ham no, iín insánor ham no, insánottu ekkán kúci zindigi asé, zindigi yíanor tuó. Añárar decór modde hodún hodún ailla ókkol asé, 20, 30 háni, 40 háni, 50 háni zaga zobin asé de, en ailla ókkol uddá refugee boni giyói. Ta ailla onorá algoi zila diya fáça ban, kúraf ban diyaré nizamot sáte baricá bou bou hái fai zila góttu no neli. Gorom baricálla kúraf bainta de onorá ekkána gorí yad goró. Kúraf bandíbar cót bana soilor kúraf bainta de no. Baricá aldol goríbolla, baricá zórolla neeli no faillé boiçát háibolla, haijja fáça soil loi, haijja furaiya soil loi, baade de asé alu gula, baade de asé nun, moris, folana, dosana, ki hoó de dana, duna, beggún otuk tuk furai rakíyaré gorom modde. No lori hái fare de endilla kúraf bandi háila de manúic nizor rote duk gorí. Toi yad asé, foriyad diya hoón mani ki? Foriyad dibo buli acá gorón mani nizor imanor luksani. Hétolla hoódde ki, Rohingya koum refugee boinné de inoré aste aste Kiristane gili féle, ereng hoódde yián hóraf hotá no. Yián buzíto sailé, onorá hórati bajet hoón mani ki, aste aste din dórmo uddá hárai felón. Hotókkal háiba hórati bajetor thiañ? Nizor rote duk gorí háiba de. Nizor fuzzí aindóre hábaiba de. Iín óilde sóiyi hálali geza. Hálali geza háibolla kucíc goró. Hálali geza háiyore fuzzí ain zonom do. Foriyad diya maigga thiañ loi, maigga tulatuli gorí diyé de soil, giya dán soil loi, kura endilla gorí háibolla boói no táiggó, fuaine hórati fuain boni zaibi. Biyaiba de iín, zonom diba de iín. Hétolla buli hotá lamba ói zargói, eddúr óile rakír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.